Якое ўражанне, чаму ўсё ж такі гэта вабіць? Ну, цяпер адчуваю, я думаю, гонар за Беларусь, за тое, што нашы людзі таксама могуць зрабіць нешта для гісторыі. Flight number 862, registered. Я вас очень люблю всех, спасибо. А нет, это ясно, что официоза не будет. Это понятно. Мы живем отдельно, а не отдельно. Как самочувствие? Спасибо вам. Большой-пребольшой, великий дзякуй. Низкий поклон. Светлана Александровна, начинайте принимать букеты. А? Ой, так. Спасибо вам. Я вас всех люблю. А где машина? Не наша. Огромное спасибо. Спасибо вам. Удивлены, что никого из Министерства культуры нет, певца нету. Нет, даже не Повторяю, будьте добры, пройдите с проезжей части. А как вы думаете, это символично, что сегодня в один день прилетаете вы, Лукашенко? Я не знала, я не знала. Меняю каравай на автограф у кнізе. Вот, возьмите каравай. Калі ласка. Все, ребята, спасибо. Покажите нам. Я сейчас, Я кажу, белорусы, хлеб, соль ешь и правду режь. Такі натоўп, усе штурхаліся, піхаліся, але у мяне была перавага. Я прыехаў сюды сёння з караваем, які выпек учора. Спадарыня Святлана прыняла каравай і узамен паставіла мне аўтограф, які, я ведаю, праз гады стане залатым сённяшнім днём. Але ўсё роўна я думаў ужо нават зараз, не прадам яго ні за якія грошы.